Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурлӑха ҫӗнӗлле виҫмелле. Республикӑра ҫӗрсен тата тӗп юсав иртекен объектсен кадастр хакне палӑртаҫҫӗ. Чи маттуррисем паллӑ. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсен конкурсӗ вӗҫленчӗ. 100 ӗҫченӗ уявра. Шупашкар районӗнче пурӑнакансем Акатуй картине тӑчӗҫ. Республикӑра ҫӗр лаптӑкӗсен тата тӗп юсав иртекен объектсен кадастр хакне ҫӗнӗлле палӑртаҫҫӗ. Улшӑнусем пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал кадастр кампанине улшӑнусем кӗртнӗ. Унччен объектсене ятарлӑ организацисем хак панӑ пулсан, халӗ вара ку ӗҫе патшалӑх учрежденийӗсем туса пырӗҫ. Пирӗн республикӑра ку е вӑл объектӑн кадастр хакне Чӑваш техинвентаризаци учреждени палӑртӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыв президенчӗ кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа налук тӳлес йӗркене пӑхса тухма, унсӑр пуҫне ҫуртсен кадастр хакне палӑртма хушнӑччӗ. Унӑн вара пасар хакӗнчен пысӑк пулмалла мар. Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ку енӗпе ӗҫе аван йӗркеленӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш тапхӑрта ҫынсем хӑйсен объектне хакласа деклараци панӑ. Кайран ӑна информаци упракан фонда кӗртеҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен иртӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫынсем Чӑвашсех инвентаризацине хӑйсен объекчӗ пирки сӗнӳсемпе асӑрхаттарусем пама пултараҫҫӗ. Ку ӗҫе учреждение ҫитсе патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне паракан портал урлӑ е электронлӑ почтӑпа ҫитерме те май пур. Тӗп хулари ача сачӗсенче апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫме-ҫиме пахалӑхӗ ӳснипе, вӑл тутлӑрах та техӗмлӗрех пулнипе пӗрлех хаксем те ӳсесси паллӑ. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ача пахчине ҫӳретнӗшӗн тӳлев хакланать. Ҫакӑ апатлану хакне хӑпартнипе ҫыхӑннӑ. Ача садне ҫӳренӗшӗн хаксене илес пулсан вӗсем Шупашкарта 2014-мӗш ҫултанпа улшӑнман. Таварсен хакӗ вара ҫулсерен хӑпарса пырать. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене какай, улма-ҫырла тата пахча ҫимӗҫ ытларах ҫитересшӗн. Ывӑл-хӗрне ача пахчине ҫӳретнӗшӗн халӗ ашшӗ-амӑшӗ пӗр куншӑн вӑтамран 91 тенкӗ тӳлет. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа хак 24 тенке яхӑн ӳссе 115 тенке ҫитӗ. Ҫак укҫаран 106 тенки шӑпах апат-ҫимӗҫ туянма кайӗ. Пӗтӗмӗшле илес пулсан уйӑхне 2500 ытларах пулӗ. Шкулсенче апат хакӗ юлашки хут 2016-мӗш ҫулта пысӑкланнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен тытӑнса кӗҫӗн классем ирхи апатшӑн 21 тенкӗ тата кӑнтӑрлахишӗн 54 тенкӗ тӳлӗҫ. Аслӑрах классенче вӗренекенсем ирхине апатланнишӗн 25 тенкӗ, кӑнтӑрла ҫинишӗн 60 тенкӗ кӑларса хурӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Республикӑри эндокринологи диспансерӗпе вӑрҫӑ ветеранӗсен госпитальне пӗрлештернӗ. Пациентсемпе тухтӑрсем улшӑнупа кӑмӑллӑ-и, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Стационар пӗрремӗш, поликлиника вара виҫҫӗмӗш хутра вырнаҫнӑ. Халӗ вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче эндокринологи диспансерӗн пысӑк уйрӑмӗ пур. Вӗсем кунта куҫса килсе нимӗн те ҫухатман. Тухтӑрсем улшӑнман, мӗн пур кирлӗ оборудование куҫарса килнӗ. Нере ытла инҫене каймалла, ҫӳремешкӗн те ҫынсене мӗнле ӗнтӗ. Ну, мана хама кунта, конечно, пӗтӗмӗш килсессӗн те мана мӗн тунӑ. Нере ытла инҫене каймалла. Конечно, установка пекех те кунта. Кунта установкӑсем те юнашар ҫӳреме те лайӑхрах тесе шутлатӑн те. Врачсемпе те лайӑх вежливо калаҫаҫ кунта, эп мӗн тумастӑп, лайӑх калаҫаҫҫӗ. Принимать тума та вӗсем калаҫҫӗ, ҫынсем чӗртетсе те тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пациентсем тухтӑрсем патне кирлӗ вӑхӑтра ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Диагностика тӗрӗслевӗ те вӑхӑтра пулса пырать. Стационарта харӑсах 34 ҫын сипленме пултарать. Эндокринологи поликлиникинче вара икӗ сменӑпа йышӑнма пуҫланӑ. Талӑкра вӑтамран 500 пациента йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн сипленекенсем валли кунта обследовани меслечӗсем те ытларах. Унсӑр пуҫне хирурги уйрӑмӗ ҫумрах. Пире врачсене тата ҫакӑ килӗшет, госпитальте обследовани меслечӗсем анлӑрах. Вӑл пире питӗ кирлӗ. Ҫапла вара малашне те пирӗн сиплекенсене лайӑхрах пулӑшу пама май килӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче ача-пӑча эндокринологийӗн уйрӑмӗ те ӗҫлесе кайӗ. Халӗ кунта пӗчӗк пациентсем валли пӳлӗм хатӗрлеҫҫӗ. Эрнекун республикӑри ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем Патӑрьел районне конкурса пухӑнчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсем Сӑкӑт ялӗнче Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхра пулчӗҫ. Пирӗн корреспондент ӑмӑрту еплерех пулнипе тата тупӑшура кам ҫӗнтернипе паллаштарать. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсен конкурсӗнче пӗлтӗр Шупашкар районӗ палӑрнӑ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи, Тутаркассинчи хуҫалӑхра вӑй хуракан Валентина Подгорова Чӑваш Ен ялавне ҫӗкленӗ хыҫҫӑн хӗрӳ тупӑшу пуҫланчӗ. Ҫак енпе тӑрӑшакансем 19 районтан килсе ҫитнӗ. Ӗнене вӑкӑрсӑрах йӑхтарассипе ӗҫлекенсем хӑйсен пултарулӑхне тӑватӑ тапхӑрта тӗрӗслерӗҫ. Малтанах вӗсен Сӑкӑт шкулӗнче вӗренекенсем пекех ыйтусене хуравламалла пулчӗ. Вунӑ ыйту панӑ кашни участнике. Вӗсен ҫак кашни вунӑ вопрос ҫине тӗрӗс ответ памаллаччӗ. Хӑйсен отвечӗсене участниксем пачӗҫ, эпир ҫавна халь тӗрӗслетпӗр. Тӗрӗслев ҫавӑн пек тасать, пӗтӗмлетсе паратпӑр та ӗнтӗ. Ну, пӗтӗмӗшле тӗрӗс ответсем нумайӑшӗ панӑ. Пулкалаҫҫӗ кӑштах тӗрӗс мар ответсем те, ну, кашни тӗрӗс мар ответшӗн эпир пӗр балл чакаратпӑр. Кун хыҫҫӑн конкурсҫӑсем Хӗрлӗ ялав хуҫалӑх ферминче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхе искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсем валли Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхра 12 ӗне хатӗрлесе тӑратнӑ та ӗнтӗ. Конкурса хутшӑнакансен хӑйсене уйӑрса панӑ ӗнен амалӑхӗ сывӑ пулнине курса унӑн йӑхаслӑхӗ вӑхӑчӗ хӑҫан пулнине каламалла. Шурӑ халат тӑхӑннӑ ӑстасене кӗтменлӗх те хатӗрлесе хунӑ. Сывӑ амалӑхлӑ ӗнесем хушшинче чирлисем те пур иккен. Конкурсҫӑсен ҫакна палӑртса жюри членӗсене чир сӑлтавне каласа кӑтартмалла. Ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Киров облаҫӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурса 21 конкурсҫӑран кам каяссине палӑртма ҫӑмӑл мар. Кунта ҫамрӑксемпе пӗрлех нумай ҫул тупӑшакансем те пур. Комсомольски районӗнчен килнӗ Петр Зверев республикӑри конкурсра икӗ хут ҫӗнтерсе Краснодарта тата Воронежра Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ. Арҫынсенчен чи пултарулли номинацире пӗрре мар палӑрнӑ. Кӑҫал та вӑл пултарулӑха виҫмелли ҫак енре чи маттурри пулчӗ. Эпӗ ӗнтӗ ку конкурса 2008-мӗш ҫултанпа хутшӑнатӑп. Вӑл хушӑра ӗнтӗ икӗ ҫул хутшӑнман эп. Капла ӗнтӗ ӗҫлес кӑмӑлсем ӗнтӗ хӑнӑхнӑ ӗҫ, кӑмӑллӑ ӗҫ темелле. Кашни кун тӑвакан ӗҫ. Кунта килсен те конкурса эпир пӗрле ӗҫлекенсемпе хамӑр опытсемпе паллашатпӑр. Эп техника осеменатор ӗҫӗпе 2004 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Етӗрне районӗнчи Копха Ленская Искрара Лапракасси ялӗнче. Паян ҫак конкурса пӗрремӗш хут мар килтӗм. Темиҫе хутченех килсе республиканский конкурссенче. Паян ҫӗнтерессе шанатӑп. Тӗрӗсех тесе тӗрӗсех хуравларӑм тесе шутлатӑп. Пур тапхӑр та вӗҫленсен маттуррисене те палӑртрӗҫ. Етӗрне районӗнчи Наталия Садовникова тата Патӑрьелӗнчи Ринат Ахмеров виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Шупашкар районӗнчи Елена Николаева вара чемпион ята тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви выльӑхсен ҫӗнӗ ӑрачӗсене кӑларакансем валли кӑҫал та пӗрремӗш хут конкурс йӗркеленӗ. Вӑл та кӑҫал Патӑрьел районӗнче иртрӗ. Чӑваш Енре 18 хуҫалӑхра ӑратлӑ выльӑх тытаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх йӗкесне лайӑхлатассипе ӗҫлекенсем ҫак конкурсра пӗр-пӗринпе ӑмӑртрӗҫ те. Шупашкар районӗнчен тӑваттӑн, Елчӗк, Вӑрнар тата Етӗрне районӗсенчен икшер, Элӗк, Патӑрьел, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай, Ҫӗрпӳ районӗсенчен пӗрер ҫын хӑйсен пӗлӗвне тата ӗҫри ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Ку класра ӗнтӗ пирӗн племенной хуҫалӑх специалисчӗсем. Кам пирӗн ӑратлӑ ӗне выльӑхпа ӗҫлет. Ҫавӑнпа та вопроссем ҫинче пирӗн пӗтӗм ыйтӑвӗсем пурте вӗсен ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе тытса лайӑх кӑтартусем илесси, лайӑх тухӑҫ илесси. Чи ӑста вунватӑ зоотехник 15 ыйтӑва хуравланӑ хыҫҫӑн вӗсем ятарлӑ формӑпа ҫиччӗ мол текеннипе ӗҫлеме пултарнине тӗрӗслерӗҫ. Ҫак ӗҫ паян хуҫалӑхсенче электронлӑ майпа пулса пырать. Анчах та конкурсҫӑсен кӑна ӗлӗкхилле алӑпа ҫырса хӑйсем шутласа кӑлармалла. Ӑмӑрту тӳрисем Селӗк сӗт паракан выльӑх программӑна пӗлнине те шута илеҫҫӗ. Пӗрремӗш хут конкурс пулать. Зоотехник селекционерсен хушшинче. Кунта эпир хамӑрӑн опытсене кӑтартма тата ҫавӑн пекех ытти кӳршӗ колхозсен, хуҫалӑхсенчен опыт илме. Пирӗн колхоз ӑратлӑ выльӑх ӳстерессипе ӗҫлет вунӑ ҫул ытла. Пире ку конкурс паянхи кун манса кайнисене ҫӗнӗрен кӗнеке тытса вӗренме пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа та кунта ҫӗнтерессишӗн мар, ҫынсене курма, ҫӗннине пӗлме килнӗ эпир. Пур чӑрмава та ӑнӑҫлӑ парӑнтаракансем малти вырӑнлӑ пулчӗҫ. Ӑмӑрту тӳрисем Етӗрне районӗнчи Мария Именова чи лайӑх зоотехник пулнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Акатуй чӑвашсен сумлӑ уявӗсенчен пӗри. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ятпа ирттерекенскере халӑх яланах анлӑн та хаваслӑн паллӑ тунӑ. Авалтан пыракан йӑла паянччен те сыхланса юлни вӑл ҫулсерен вӑй илсе пыни савӑнтарать. Шупашкар районӗн халӑхӗ те уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Несӗлсен йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар тесе кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пуҫтарӑннисене вӗсем тӗрри-эрешӗпе, ал ӗҫӗсемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Акатуя уявлама пухӑннисем кашни ҫурта кӗрсе тухрӗҫ. Кил хуҫисем вӗсене хӑйсем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫӗпе кӑмӑлтан сӑйларӗҫ. Чӗн ҫи-пуҫсем хатӗрлерӗмӗр, сӑрасем хатӗрлерӗмӗр. Кашни чӑххинчен пӗрер ҫӑмарта туса параҫҫӗ тесе кӗтсе тӑтӑмӑр. Кукӑль ҫӑмах пӗҫертӗмӗр. Пӗр эрне ӗнтӗ уже ниҫта кайса килмасӑр каҫпа ҫывӑрма манса кайсах ҫакӑнта килес шухӑшпала пурӑнтӑмӑр. Ташӑ-юрӑ вӗрентӗмӗр. Ун пек ташӑ-юрри пулсассӑн та, чипер пулсассӑн пурте лайӑх пулать. Юрӑ-ташӑ тенӗрен ял тӑрӑхӗсенчен пуҫтарӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе танах уява килнӗ хӑнасемпе кунта пурӑнакансем те Акатуйра пӗр-пӗринпе чунтан калаҫса юрласа савӑнчӗҫ. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗр ӗҫченӗсене уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ ятпа саламланӑ май савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Шупашкар районне кӑҫал 570 пин тенкӗ хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Тупра ҫул-йӗр сарма тата юсама кайӗ. Ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене те тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисенчен пӗри «Прогресс» хуҫалӑхра тӑрӑшакан Андрей Замятин пулчӗ. Эп Мӑн Мамӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халь тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлеп «Прогресс» хуҫалӑхра. Зарплата 20-30 пин ниме пулать, Мускава каймасӑрах. Тав сӑмахӗ те илтӗм. Ҫак тав сӑмахӗ мана лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшма хистет, хавхалантарать. Чи вӑйлисем вара уявра спорт лапамне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑхӑт иртнӗ май Акатуй йӗркине те ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Анчах уяв нихӑҫан та кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсӗр иртмест. Мӗн ӗлӗкрен ку спорт тӗсӗнче арҫынсем хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ. Ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.